magnifique appareil. Le premier appareil bleu est un appareil Corsair de la compagnie Goodyear, suivi du Hurricane de la compagnie Hawker et enfin le célèbre Mustang de North American Aviation. Ces trois appareils font partie de la collection Michael Bucker des ailes d'époque du Canada. D'autres appareils sont également présents dans le hangar des ailes d'époque que vous pourrez voir. Mais ce soir, ces trois appareils viennent de vous devant vos yeux. En effet, il ne s'agit pas de répliques ou d'imitations. Ce sont des appareils originaux qui ont été restaurés dans cet état. Ce sont donc des appareils semblables à ceux qui ont participé à la Deuxième Guerre mondiale. Le premier appareil que vous voyez, le Corsair, il est largement considéré comme le chasseur le plus performant de tous ceux basés sur porte-avions pendant la Seconde Guerre mondiale. Avant l'arrivée du Corsair, aucun autre appareil. Mesdames et messieurs, ouvrons grand nos oreilles pour le moteur Merlin du Hurricane. C'est la seule occasion que vous aurez d'entendre ces sons de votre vie. Sinon, vous les aurez entendus seulement au cinéma ou à la télévision. Aujourd'hui, vous les avez devant vous, les véritables appareils qui ont fait la guerre. Le Mustang, connu sous le nom de P-51 aux États-Unis, est pour certains le plus énorme hélice en mesure d'exploiter la puissance de son moteur Pratt & Whitney, capable de développer jusqu'à 2500 chevaux. L'avion était capable d'être propulsé à plus de 700 km/h. C'était le premier chasseur américain à y parvenir. Rappelons-nous que nous sommes dans les années 40. Mesdames et messieurs, le Pratt & Whitney, accompagné de la symphonie de Merlin, du Hurricane et du Mustang. The Seagull-like wings were designed to allow the use of shorter and robust landing gears adapted to aircraft carriers, and to keep far from ground a propeller big enough to harness the power of its Pratt & Whitney engine, capable of developing 2,500 HP, and propel the aircraft at over 700 kilometers per hour. It was the first American fighter to do so. Parlons un peu du Mustang. Conçu par North American Aviation suite à une commande britannique, le prototype a volé seulement une centaine de jours plus tard. Réussissant tous les tests en vol, il a été produit presque immédiatement. Ce qui n'était pas connu à l'époque, c'est que North American travaillait déjà avant cela. L'occasion unique de voir trois véritables chasseurs de la Deuxième Guerre mondiale évoluant dans le ciel en même temps. Played a significant role during the Korean War.
nous avons devant les yeux le Hurricane a prouvé son adaptabilité à de nombreux rôles de combat, y compris celui de chasseur-bombardier et aussi d'attaque. Remarquez les formes caractéristiques et différentes de ces trois chasseurs ayant pourtant évolué en même temps. Le Corsair, le Hurricane et le Mustang. Piloté par Rob Erdos, un pilote confirmé ayant piloté des dizaines et des dizaines d'appareils différents, autant à voler plus que tout le monde. Et le Mustang est piloté par Michael Potter, fondateur des ailes d'époque du Canada. Devait faire disparaître cette marque de leur fuselage. This vintage-wing aircraft is dedicated to the memory of great NA when he attacked and sank a Japanese sport missile with his Corsair. You will notice that the sample red dot of the Commonwealth planes, in fact, to make sure the plane will not be seen as a Japanese Zero, which was identified by a red dot. A light aircraft removed that mark from the fuselage on the Pacific during the Pacific War. En tout, près de 12 600 Corsair auront été construits et de ce nombre, moins de 50 sont encore en condition de vol dans le monde. Celui que vous avez devant les yeux est un des plus beaux spécimens au monde. L'appareil que vous avez devant les yeux a même été une vedette d'Hollywood. Il a participé au tournage de 22 épisodes de la série Les Têtes Brûlées, Baba Black Sheep. Profitez-en pour saluer le pilote. Mesdames et messieurs, pilote du Corsair, les ailes d'époque du Canada, Paul Kissman. Les ailes d'époque du Canada ont 2 Hurricanes dans leur collection. Dont le seul modèle Mark 4 connu en état de vol dans le monde et un Mark 12 construit au Canada. La récompense du Best P-51. En 2006, on lui a attribué les couleurs de l'escadron 442 de l'aviation royale canadienne. Built in California in 1944, the Vintage Wings Mustang is a Mark IV model P-51D. Its reconstruction was so successful that it won in 2001 in Oshkosh the Best P-51 award. In 2006, it was painted in the colors of the 442 Squadron of the Canadian Air Force. Also, the tail wheel of the Mustang is retractable in flight. The belly of the Mustang has a push, which is its radiator, and the Vintage Wing Mustang display a bright yellow hood. Sur les 16 766 Mustangs construits, près de 200 volent encore aujourd'hui, principalement aux États-Unis.